OK, gewch chi, gewch chi cliw nawr. You can have a clue. We're focusing, ni'n canolbwyntio ar y bobl yma. Ar Nigel. Ar y ferch fach yn y dŵr. Ar Lois Lane, fyna. A'r babi yn y gornel 'fyd. Beth sydd gan y lluniau yma'n gyffredin? Dwi eisiau siarad trwy beth sydd gan rhain yn gyffredin. I'm going to talk through what each of these pictures has in common. Nigel here is having a whale of a time with Sam. Nigel's got a problem. Do you know what Nigel's problem is? Chi'n gwybod beth yw problem Nigel? Sian ddim yn cael ateb. Does gan Nigel ddim parachute. Nigel doesn't have a parachute. Sam has the parachute. Os o'n i'n cymryd siswrn, if I took some scissors and snipped the harness, you to show me what, with your hands what would happen to Nigel. Bydde fe ddim yn dda arnoch chi, Nigel. It wouldn't, be, it wouldn't end well for Nigel. OK, beth am y babi bach yma? Mae'r babi bach yna'n ddiogel oherwydd bod e gyda mam. That baby is safe because he's with mum. Without mum, baby hasn't got a chance. But he's safe because he's with mum. Beth am y llun yma? Ferch fach ma ddim yn gallu nofio. Little girl can't swim. Ti'n gwybod pa fath o gi yw hwnna? Do you know what kind of dog that is? It's Newfoundland. It's Newfoundland. And what they do is, in some places around the world, they have lifeguard Newfoundlands. And they throw these dogs off helicopters when they see somebody in trouble. And these dogs are such strong swimmers, you can cling to the dog and he can carry not only his own weight, but the weight of the person in trouble as well. Mae'r ci yn gallu cario pwysau, nid jyst fe ei hun yn y dŵr, ond y person sydd mewn trafferth hefyd. Wedyn beth am Lois Lane fyna? What happened if Superman let go? It wouldn't end well for Lois. Yeah, clap. It wouldn't end well for Lois Lane. All four of these pictures, mae'r pedwar llun yma, they all show one person who is utterly dependent on the other to survive and to live and to be safe. Mae pob un o'r lluniau yma yn dangos rhywun sydd yn hollol ddibynnol ar y llall er mwyn byw. A beth dwi'n mynd i ofyn i chi wneud, gobeithio bod hwnna digon glir, ga i ofyn i chi gyd i ddewis eich iaith chi, plant hefyd, darllenwch y geiriau yna sy ar y sgrin. Felly mam a dads, helpwch eich plant chi i ddarllen os mae'n unrhyw geiriau anghyfarwydd. Darllenwch rheina mas yn uchel gyda fi nawr. Read those words out loud with me now. Falle, mum and dad, if your children need some help to read, you can help read them through it. Mae un o'r bobl yn y lluniau yn ddiogel am eu bod nhw wedi uno gyda rhywun arall. We'll read in English as well. One of the people in each picture is safe because they're united to someone else. Nawr, united, wedi uno. Pawb cymryd dwylo nhw, please. Dangoswch dwylo i fi. Chi roi'ch dwylo chi. Can you all to put your hands like this? Dyna beth yw ystyr wedi uno. Sownd, fel swn i'n gweud. That's what united means, that they are stuck together, joined together. Mabli, ti'n gallu gwneud hyn? Ti'n gwneud hyn gyda dwylo ti? Joseph, ti sy'n dangos i Mabli sut ti'n gwneud e? Na ti, da iawn, da iawn. Okay. So cwestiwn i chi da, a question for you. Beth sy'n gwneud ni yn ddiogel? What makes us safe from the power of death and hell? Mae rhaid esbonio yn y lle cyntaf, dyn ni ddim yn bobl sydd yn naturiol, by default, dyn ni ddim yn bobl sydd yn ddiogel. By default, we are not people who are safe from death and hell. Achos mae pob un ohonon ni wedi pechu yn erbyn Duw sanctaidd. Every one of us has sinned against a holy God. And so we're not on firm ground in our nature. We're not on firm ground by default. Ni ddim yn saff. We're not safe. But there is a way for us to become safe. Chi'n gwybod yr uniad yna, that union we're talking about? Mae yna modd fod yn ddiogel drwy gael ein uno gyda Iesu Grist. We can be safe when we are united with Jesus. Ydy pawb yn gallu gwneud hwn i fi eto, please? Everyone do this for me again. Your right hand is Jesus. Your left hand is you. We are safe when we are united with Jesus. Ni'n ni'n saff pan ni wedi cael ein uno gyda Iesu Grist. Now, eisiau chwarae gêm o gwir neu gau gyda chi. I want to play a game of true or false with you. And again, small children and big children help each other with this. I'm going to play true or false. I'll give you all a few seconds to think, and then I want you to turn to the person next door and say true or false. Beth sydd yn uno ni gyda Iesu Grist? Here we go. Here's the first one. Bod yn berson da sy'n uno fi gyda Iesu Grist. Being a good person is what unites me to Jesus. Turn to each other. True or false? Okay. Suspense, barod am yr ateb. Wrong. False. Nid dyna beth sy'n uno ni gyda Iesu Grist. That's not what unites us to Jesus. That's not what makes us safe. Beth am hwn? Gwir neu gau? Mynd i'r cwrdd bob dydd Sul sy'n uno fi gyda Iesu. Going to church every Sunday is what unites me to Jesus. Turn to the person next door. True or false? Sian, siglo na. Da iawn. False. Wrong. Chi'n gweld, ma' we're going somewhere with this. Next. Cael fy medyddio sy'n uno fi gyda Iesu Grist. Being baptised is what unites me to Jesus. Turn to the person next door. True or false? Hannah, thumbs down. Da iawn. False. Wrong. So beth sy'n uno ni gyda Iesu Grist? True or false? Mabelyn gwybod. Credu yn Iesu sy'n uno fi gyda Iesu. Believing in Jesus is what unites me to Jesus. True or false? True. True. Credu yn Iesu Grist. Believing in Jesus. Be mae hwnna'n golygu? Trystio. Ymddiried. Trusting. Leaning on. Pwyso ar Iesu Grist. Ym mha ffordd? Wel, dwi eisiau rannu adnod o'r Beibl gyda chi. I'm going to share a verse from the Bible with you. Oherwydd, os daethom ni yn un ag ef, drwy farwolaeth ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef drwy atgyfodiad ar lun ei atgyfodiad ef. For if we have been united, joined, attached with him, in a death like his, we will certainly also be united with him in a resurrection like his. Eisiau canolbwyntio ar dau air, well, four words in English and Welsh. I want to concentrate on two words here, highlighted on the screen. Marwolaeth ac atgyfodiad. Death and resurrection. Death and resurrection. Be oeddwn ni'n cofio dydd Gwener? What were we remembering on Friday? Well, Jesus' death. A be ni'n cofio heddiw? Atgyfodiad Iesu Grist. Jesus' resurrection. Be mae'n golygu i gael ein uno â marwolaeth Iesu ac atgyfodiad Iesu? What does it mean to be united to Jesus in his death and his resurrection? Pan dwi'n credu yn Iesu, ac felly yn dod yn un â Iesu, mae e fel petai fi wedi marw ar y groes gyda fe yn barod. Ac felly, mae pris fy mhechod wedi talu. Mae'r gosb am fy mhechod wedi mynd. Does dim gosb mwyach. When I believe in Jesus and I'm united to him in his death, it's as if I've already been crucified with him. And so my sin has been paid for. The punishment I deserve for my sin is already done because Jesus took it and I've been united with him. Be mae'n golygu i gael ein uno gyda Iesu yn ei atgyfodiad? Wel, oherwydd ei fod e nawr yn fyw, mae yna fywyd i ni, achos bod ni yn un gyda Iesu os ydyn ni wedi credu. What does it mean to be united to Jesus in his resurrection? Well, because he lives, and because I now am one, I'm united with him by faith, I too now live. I ni'n un, os ydyn ni wedi credu yn un gyda Iesu yn ei farwolaeth, felly mae'r gosb wedi mynd, ac yn un yn ei atgyfodiad, ac felly mae yna fywyd i ni. If we've believed in Jesus, we've united with him in his death, and so our sin is taken care of. We're united with him in his life, and so we have new life. Eisiau gosod y llun yma ar y sgrin eto. Fi eisiau pawb i edrych ar y llun. Pawb i edrych lan ar y sgrin. Edrychwch ar y llun na. Everyone look up at that picture. I want you to put your hands like this again. Is this true for you? Ydy hyn yn wir i chi? Have you been joined, united to Jesus by faith? Un peth sy'n angen gwneud er mwyn i hyn fod yn wir. Only one thing needs to be done for this to be true. You turn to Jesus and realize, "Jesus, my sin deserves death, and without you I have no life." But if you put your faith in Jesus Christ, his death becomes yours. His life, his resurrected life becomes yours. Dwi eisiau gofyn i chi, ystyriwch o ddifri, dim ots beth yw oedran chi. Os chi digon ifanc i gwrando arno fi nawr, chi digon ifanc i hwn ddod yn wir i chi. If you're young enough to listen to me and understand what I'm saying now, you're young enough for this to become true for you if you believe in Jesus as well. Ydy hyn yn wir i chi? Ni'n mynd i ganu cân nawr. We're going to sing another song now. We'll stand to sing together. And it's about Jesus now living. Dafs, os ti fodlon cael y geiriau lan ar y sgrin. Mi wn fod fy mhrynwr yn fyw. He lives, my Redeemer is nigh. We'll stand and sing together. It's a new-ish tune, but we have sung it before. Yeah, we'll see how we go. Wel, yr uniad yma gyda Christ, this union with Christ. Eisiau just sôn, falle, chydig mwy i'r plant mawr nawr. Maybe a little bit more for the big children now. About this union with Christ. Beth sy'n ganolog i'ch ffydd chi? What is the center point of your faith? If you were to locate one thing in your faith from which all other blessings flow, what would you say that thing is? Be byddwch chi'n gweud yw'r peth hwnnw? Ond dwi eisiau dadle gyda chi bore yma, y gwirionedd syml na, mae hyd yn oed plentyn bach yn gallu deall. Yr undod gyda Christ, union with Christ, that fundamental truth, that simple truth that even a small child can understand. That is the center point, the locus of our faith. It is our union with Christ. That is the thing from which all of our other blessings flow. Paul says to the church in Ephesus that God the Father has blessed us in Christ with all heavenly blessings. Mae Paul yn dweud i'r Effesiaid bod Duw y Tad wedi'n bendithio ni yng Nghrist â holl fendithion y nef. Felly dwi eisiau jyst edrych ar y pum peth yma'n sydyn sydyn iawn a gweld sut mae ein uniad ni gyda Christ yn o hwnna mae'r pethau yma i gyd yn dod. I want to just look very, very quickly this morning at how these five things flow from our union, our being united to Jesus Christ. What is the grounds for your justification before God? Beth yw sylfaen eich cyfiawnhad chi ger bron Duw? Dwi'n gyfiawn ger bron Duw, nid achos bod fi yn fy hun yn gyfiawn, ond achos bod fi'n un â'r un sydd yn gyfiawn. I am righteous before God, not because I in myself am righteous, but because I have been united with the righteous one. And so when God the Father looks at me, he sees me in Christ, covered with his righteousness. Dwi'n gallu dweud bod fi yn blentyn i Dduw, i'r Tad nefol. Ddim achos bod fi'n haeddu hynny o gwbl, ond achos bod fi wedi dod yn un drwy ffydd â'r Mab. I can say that I am a child of God, not because in myself I have anything to merit that, but because I have been united with the Son of God, God, the eternal Son. And so I can say I've been adopted. Where does that come from? Because I've been united with Jesus, because I'm one with him. Sancteiddhad yn ein bywyd ni. Sanctification, that process where the Lord changes us from one degree of glory to the next, changing us, perfecting us, making us more like Jesus. How does that happen? Because we've been joined to the Holy One. We are made increasingly holy because we've been united to the one who is holy. Maddeuant. Maddeuant ein pechod ni, the forgiveness of our sin. Living in that place of no condemnation. There is no condemnation for those who are in Christ, united with him. Mae hwnna'n dod o'n uniad ni gyda Iesu Grist. That comes from our being united to Christ by faith. Ac yn olaf wedyn, bywyd. Am fod Iesu yn fyw, mae gynnon ni fywyd. Because Jesus lives, we have life. We have eternal life. We have a fullness of life. The last question I want to ask you today is, when does that life begin? When does our eternal life begin? Does it begin when we pass from this world? Is that when new life with Jesus begins? In a sense. But there is a sense in which that new life has already begun, because we are united to Jesus now by faith. Jesus lives now, and so we are alive now. For the Christian, eternal life has already begun because we are one with Christ. We are as safe now as we will ever be in all eternity, united to Jesus. We are as safe now as we will ever be. Now, that question I asked us all earlier, is this true for you? Do all these things stand true for you? Can you say with confidence that you are justified, adopted, being sanctified, forgiven, and that you are alive now spiritually, alive to God and dead to sin? Can you say that those things are true? There's only one way that those things become true, and that is by placing your trust in the Lord Jesus Christ, the one who lived the perfect life for us, the one who died in our place on the cross, the one who has risen again from the dead, victorious over death and sin, so that these things might be true for us now and forevermore. Ystyriwch o ddifri, os ydych chi'n plentyn bach neu'n blentyn mawr, ydy'r pethau yma yn wir i chi?